အင်းရခိုင်တက်ခရိုင်တတော်သုံးလရှိုက်စေတခုနိုင်တန်ခိုလာဆန်တရခရိုင်နိုင်နှောင်းနှစ်စင်းနှခုနိုင်အီဗီလာတရတောက်ကနေအာရကယ်ပစ်စဲမီဒီယာကမော်တာပဲရိုင်းထောင်းရတဲ့တတော်တေကိုစားတောင်ထောက်လွန်တောင်ဆက်ပြီးတော့ဖိုက်ပါရီအင်းရအစီစိုက်ကိုအစီစိုက်မော်အပရိုင်အကြောင်းဆန်သိနှုန်းကတောင်းဝန်ယူတောင်ဆက်ပြီးခဲ့တတော်တေကိုတို့ခါမမရင်းအင်စံနဲ့ကိုတညာဦးရောကတောင်ဆက်ပြီးတော့ဖိုက်ပါရီ အင်းမိုးထားပိုင်းနားထောင်ရဖို့တရားတွေကတော့ခါလာဖို့အီဗီလာငော်ရဲနေမှာယူအယ်အေဒုတိယအကင်းတန်းတန်းချန်လောင်းပွဲလောက်ဖို့ဆိုရတဲ့တရားမြန်မာပြည်ကထိုင်းနိုင်ငံထေတော်တရမွန်လော်ရော်လိုအဖန်ခံရရဲ့လူယူနေလာဆိုရတဲ့တရားနဲ့ရုရှားတရဘူဘိုဆိုရမွန်တိုမရဘိုတဖို့တူဆိုရတဲ့တရားတွေအပါအဝါတခါစားဝန်စောဖို့ကောက်ရပေတော့တရားဒေသတော်တရားနိုင်ငံတကာတရားတွေနဲ့အောက်ကစားတရားတွေကိုလည်းနားထောင်ကြရဖို့ဖိုက်ပ
ါရယ်တာလီဆိုပါလာဘိုအေရင်ငရနီမှာ ULAAA ဒုတိယအကရင်သတ္တဆာရှင်လွန်ပွေးလုပ်ဖို့ဆွေးသတ္တကိုတွန်စားပြီးရှင်ပါရယ်လာဘိုအေရင်ငရအောင်ဂါနီမိုတာစီနာရီမှာရခိုင်အမျိုးသားအဖွဲ့ချုပ်ရခိုင်တပ်တို့ ULAAA ကဒုတိယအကရင်မှာသတ္တဆာရှင်လွန်ပွေးကိုကြောပါပြုလုပ်လာဖို့လို့ထုတ်ပြန်ကြေညာလိုက်ပါရယ်သတ္တယူဖို့သတ္တထောက်တီအနေနဲ့အေရီသုံးရန်းနင်းကိုနောက်ဆုံးထားပါနာစရွန်သုံးကြရဖို့ဖရိုက်ပြီးကေပထမအကရင်မက်လာငရနီသတ္တဆာရှင်လွန်ပွေးကိုတာရောက်ထရဲတတော်ထောက်တီကတော့စရွန့်ထဲသွန်းဆိုရမလို့ရလို့ ULAA ကဆိုပါရယ်တဲမဲရှင်အတွန်းစရွန့်သွန်းထရဲတတော်ထောက်တီကိုရာတတော်ယူခွန်ပီပိုဖရိုက်ပြီးကစရွန့်သွန်းထရဲတတော်ထောက်တီဘတော့တတော်စာရှင်လော်ဝေးတာရောက်ဖို့အတော့လိုအပ်တဲ့အရှာလာတီကိုအီးမေးလ်ကတစောပို့ပြီးလာဖို့လို့ကြေညာရှာမှဖော်ပြထားပါရယ်တတော်စာရှင်လော်ဝေးမှာပထမအကရင်ကပိုင်ရခိုင်ဘာသာစကားနဲ့ပရိုဆိုရှင်လော်လာဖို့ဖရိုက်ပြီးကတတော်ထောက်တယောက်ကိုမိန်ခွဲနှစ်ခုကြားမိန်လို့ရပြီကေရောင်းမိန်ခွဲတစ်ကိုလည်းအေဗရီသုံးရနီနောက်ဆုံးတာအီးမေးကတစောပို့ပြရဖို့လို့ ULAA ကဆိုပါရယ်ရခိုင်မြို့သားအဖွဲ့ချုပ်ရခိုင်တပ်တို့ ULAA အနေနဲ့ငါတဲရောင်ကဘိုဂီတောင်းနိုင်ထွန်းကတော်လိုလို့ပနအကရင်ဘာမူတိုက်ဖြရဲဥပဒေပုံမှာငါစင်ညာငါစနိုက်ကာဂျီယိုနဲ့ဒရော့ဆွေဆူခါဆလိုတီရပါရယ်ယောအမုံကိုစိုက်စီနေစွာနှစ်နိုင်လောက်ကရနီယာဖရိုက်ဒေးအတွက်အမုံကိုအယောဆုံးစိုက်စီပြီးဖို့မိသားစုဝန်တီကတရော့သူကြီးကိုတောင်းဆိုထားပါရယ်ရခိုင်ပြည်မှာရခိုင်တပ်တို့အေအန်နဲ့ဆာစစ်တဲ့တင်တရားနဲ့ဖန်စီတရော့ဆွေခင်တာရပနာထောင်တေကတရော့ရွန်ဆိုင်နေများရလူခနိုင်စီကျော်ဟင်းနေတင်ပြီလို့အရေဖအဖွေအစီတီဆရွန်အရာတီဟင်းရပါရယ်တစားတင်မှာပေါ့အမ်ရိုနေမှာစိုက်ပြီးရောင်တထောင်ကျော်နေရပြန်ဆွေတဲ့တန်းကိုတွန်စားပြီးရှင်ပါရယ်အမ်ရိုတာကစိုက်ပွဲချုပ်စကန်တီမှာနေထိုင်ခဲ့တဲ့စိုက်ပွဲချုပ်တီအထက်ကတထောင်ကျော်သောမက်လာ30ရန်နင်းကစားပြီးကနေဝဲတော့ပြန်နေခဲ့တယ်လို့သိရပါဗျ။စိုက်ပွဲချုပ်စကန်မှာအနင်းကလာရီအတော့ရောမာကျန်ကားရဲ့အင်တီတောင်ရတီဆုံရှုံလာဖို့ကြောက်လို့မလွတ်ဆောင်မရှောင်တာပြီးကနေဝဲတော့ပြန်ခဲ့ရဆိုပါလို့ဒလာရှောင်းအုပ်စုရဟောင်းရသာတယောက်ကပြောပါရယ်။ဒလာရှောင်းဖားမှာစိုက်ကုန်စီတင်တဲ့ရခိုင်တက်တို့အေရောနဖားတဲဆွေထားရတော့စိုးရင်ရရတို့လည်းရော့ရတော့ကဆိုပါရယ်။ကွန်ကားရဲ့နှစ်တောင်စီကိုခုနိုင်အစာပိုင်းလောက်ကပေါ့ရခိုင်တက်တို့အေအေနဲ့စိုက်ကုန်စီတဲရောတိုက်ပွေးပွန်းပွန်းထန်ထန်ဖရိုက်ပေါ်ခရရတော့ဒလာရှောင်းအုပ်စုကဒေသခံတောင်းနေရှိပြီးကအမ်ရိုထာတို့ထော်ပြီးလာခရရရလို့တီးရပါရယ်အမ်ရိုနဲ့အတွန်ကစိုက်ပွဲချုပ်စခန်းတီမှာစိုက်ပွဲချုပ်ငှားထုံချုံနေထိုင်ခဲ့ပြီးကရော့အထက်ကနှစ်ထုံချုံနေရပြန်ခါခဲ့ပနာစိတ်ကြံလာနာတီနဲ့မိမုံမိုင်းတီမရှောင်ရတဲ့ရတော့နေရမပန်နိုင်တဲ့ပြည်စိုက်ပွဲချုပ်နှစ်ထုံချုံဟင်းနေတဲ့ပြည်လို့ဆိုပါရယ်လာဟင်းအရှင်တီရခိုင်ပြည်မှာနေမဲမပြန်နိုင်သေးပေစိတ်ပိရှင်ခနိုင်တောင်းလောင်းဟင်းနေသေးလို့ရေဖအဖွေစီတီစရွန်အရာတီဟင်းရပါတယ်ဆာလာပရိကေဒေသရုံးသတော်တီကိုတွန်စားပီလာဖို့ဖရိုက်ပါတယ်2020ပြည်နယ်စီတဲ့အောင်တီအတော့တာကုတ္တဒီဂရီကိုလိုက်အလုံးဤအတန်းစုံကိုမေလာစင်ရာနီမှာဖွင့်ဖို့ဆွေတဲ့တောင်းကိုတွန်စားပီရှင်ပါတယ်2020ပြည်နိုင်စီတဲ့အောင်ကျောက်တော်ကျောက်သူတီအီပထမနိုင်တောင်းတန်းတီနဲ့အစောရပညာဦးစီးဌာနဝီဇာတိုက်ပင်တာကုတ္တတီဆရာအတဲပညာဦးစီးဌာနပညာရေးဒီဂရီကိုလိုက်တီကအတန်းအလုံးဘာသာရဲအလုံးကို2022ခုနိုင်မေလာစင်ရာနီမှာဖွင့်လိုက်တောင်းကြလာဘလို့ပညာရေးဝန်ကြီးဌာနကတည်ရပါတယ်2020ပြည်နိုင်စီတဲ့အောင်ကျောက်တော်ကျောက်သူတီအတော်ဝန်ခေါ်ရတာကုတ္တတီဆရုံးကိုသားဆရာတာကုတ္တအတီတီကအေရီတရာနီမှာကြေညာလာဖို့လို့ဆိုပါရယ်
၂၀၂၀ပြည်နှစ်တာကုတ်တော်ဝန်ဆောင်ဝင်ပွဲအောင်မြင်လူတီတာကုတ်တော်ဝန်ခွန်ရှောက်တာနိုင်ဖို့အတွက်အရေရှောမက်တန်ရှောရာမဲအဆောင်တာကုတ်တော်ဝန်ခွန်ရှောက်တာရဖို့ပုံစံစာအေးကိုနှစ်၀၂၀တခုနှစ်နိုဝင်ဘာလကုန်တီထုတ်ပေးခဲ့လို့သိပြပါရယ် အဝိတ္တတာကုတ်တော်တောင်းတဲ့ဒီကိုလေလာဘောစတန်ပါလာနဲ့အောင်တိုပါလာဒီမှာအနည်းငယ်တောင်းတဲ့တာရောက်ဖေးဆိုကြရာပိုလိုလေတီဟင်းရပါရယ်ဒုတိယတဘောအနည်းနဲ့မြန်မာပြည်ကထိုင်နိုင်ငံထဲသောတရမဝံလာရာလိုအဖန်ခင်ရာလူယောနေလာဆိုတဲ့တောင်းကိုတောင်းစားပြီးဆောင်ပါရယ်ထိုင်မြန်မာနေဆဲကနေတရမဝံအထောက်အထားမေးလာရာလိုအဖန်ခင်ရာရဲ့မြန်မာရီပေါအလုသမာအရိယတော်တိတိတတ်တာယောနေလာရီလိုမြန်မာအလုသမာအရိဆောင်
Malare, Mema, Liton Jugani, Noton Joti, Hinkabrigay, a good meshla atoma, the town Kara, Lara, Pensi, Kankarari, Lo Probari. Natown the Saint Nakuna, Asabanga, Mema Pagani, Nizer Prejo, Wara, Lare, Luti, Mia Lariato, Tai Anabantiga, Nizega, Wara, Lare, Lentima, Sise, Pensi, Nimelo, Tiavari. Now Suntabo Anine. Just with Tom Mongro, Lanza Akedo Agada Dumiego, Tong Korea Pilots with the Dongo Tonsa Pishamari, Pankratari, Jensi did that on Tom Mongro, Agada Sankuri Ado, Adiga Krillian applied Patamasun, Lanza Akedo Dumiego, Tong Korea Gal, Retong Carillo, the Don Topremari, Natakana Kuna Nabai, Patamasun Taishon by Dungigo, Mrau Korea Gal sent their cabrige, Kara Agra Meshla Tonsi Ranima, Tong Korea Gale, a goop and red on Castle Pipari. Yon Leto Mungo, Som Rodo E, an out of a kilometer Taranga se aqua TN Ditama, Tong Korea Kalkuri Wangi Suane, Saipa, a somro Arahin Roshima, red on Castle Probari, Tong Korea E, Agata, a creepu, Kanta Mune, Tauleri Suerigo, not on Soma, Arikiri, Meta into Hulo, Kalkuri Wangi Tanaga Sobari, Tong Korea Ma, Agu Ashinti, go by Tauleri, go to Mahibe. Now Korea e Mahabuha Mouse can tigo stankribo, America e Taulere go to tigo, Mako Ata Nima Timelo Tihi Nabare. Now Sura e Tare, Pedro the Donne, Deda Don the Dontigo, Tonsa Picasso Pipari, a JM Ray in Zemba. Celebigi, Nanganaga the Donne, Ogasa the Dontigo, Kojanauga, Tonsa Bilobo Pipari. Salizomo Tavajiba. Gulatamaga a two cozenego, Asian cozenega, Rilanwazi, Thorago, Sharpra like the Dongle, Tonsa Pishamari. Gulatamaga a torimo show, Mremabe Sara a two cozele, Nula Hizane. Mremabe Sara Asian two cozele, Cambodia, we shall net, Nayakara, we press Sangaro, Meshala Thonsitrani, Tison, Swinigazama, Asian cozele paga, Rilanwazi, Thorago, Tambra Carillo, Cambodia, Nayakari, we tanaga, the Don Top Memory. Young long as it, Thoranga Doka, never die. Brema Brigo, Sanamon Sara, Acuni, Pinari, Dora, Tasa Ludi, Power, and Hina Suneway, Milatima, Jambabo. Never a shanina, Cambodia, Ongisha, one sana, Psychosi, agree gay, Bushamungi, Mon, Lero, Video Garrison, Twisson, Sunebo. Never don't a shaga. Asin and Kuzale and in a Brema Brigo, Dudia, in Lara Wood, Pride, Lo Sobari. Brema Brigo, Padipoca, Pillary, a car critic, Graga, Langra, Ponyo. Asin Alija Oguda Tawan Tari Cambodia Nangane Wangishawan Sero e Krupen Atamugo Atime Bruelo Kuratamaga two kuzile nuna hezaga probari. Yon tisumu toma Asian kuzile presonganza Mrema Brigo Meshlana Sitranigani Nasitumani di Lara Kabrige Akema Modi Retari Sanamo Sara Akuni di Frenari Yongremo Tesari Padipagama Power to the Alongra Aputabo Sare Tison Cinemodi Private Lari Sore Adiga Akrawa, Tongshago, Swine Kagabari Asiana Kulamanga, a two cozilero, Twisomo Adon Brema Arima, Kulamagane, Asiagra, Ningazo, Puba, Sorari, a Pawan Asian both the Potu in Shangasha, bought a cricket brigade Risa Loso gave both the Potu Kagadillo, Cambodia, Nan Karimangi, Tana, Topan Shama, Popra Tabari Aradabonine Rishataro, Puba, Saramon, Tumra, what the Potu, so with the Nangle, Tonsa Pishamari Ronanga River and we prinema, Meshila Thonsiraniga Chambare, Afghanistan Sara Asewego, Tau Lare, Rishana and Karewangi, Sagi Lavrone, Terona and Karewangi Wangiro, Titan Trison Brigade, Rishatero Pubo, Soramon, Tomo, the Potula Dilu, Tirabari, Nanganega Sasari Tamima, a recreate a crinidigo, General President Brigade, Zabon Prebright, Teronangan and Rishi Demo Hiri Sasarigo, Rishanga Monti Nirarilo,
Russia nine Korean Wangi Sage Labroga Provari, Labron and Wani Rui Aguti Samoza, Ukraine sideways Saturday and now, but a massam green Tisumulo Tihirabari. Now Tadabo Unine, Ukraine's or Dwan Vassana Russia go, Roga Pudrundina Taikaibu Siza Karilo, Russia Prasso like the Dongole Tonsa Pichamari, Ukraine's or Roga Pricenary PCT go, Mothome Lady Dunodina Tisabrige, Dwan Vassana. Russia Nangango Takebu Siza Kazo Pradilo, Russia Saipa Prori Sugon Hidu, Bumusho Aigua Gunashankoga Probari, Tuga, Russia Saipa Rahin Tare Ashala di Arasuge, Ugrinza, Ziwalana di Athumbrubuge, Russiana, Dwembes Dizago Takebu, Siza Nire Suzo, Thagi di Hinibarilo Sobari, Yamabra, Bumusho Aigoga, Ugringo Ziwalana di Rayunao, America Sura Tawan Hiri Ludiga, Pawan Sarone Rule Probari, Russia Deputy Tsar, Ukraine Ziwa Dekukengo Thibai Khabri and Nama, Dekukenga Sara Sarandine, Dekra Thazi Digo Adiga Tamana Agubai Prosulizer Primary, Yambra, Ugrima, Ukraine Ziwa Lana di Pemro Todari Longema, American Sura Tawan Hiri Ludi Pawan Sarinir Lule, Russia Kaguri Wangi Tanaga Sesi Tawari, Russia Saiba Prokaraga, Ukraine Ziwa Dekuken and Pedna Pawanir American Sura Tawan Hiri Ludi Namigo, Adija Tobo process of Mahinkagile, American Kagari Wangi Tanai Wentendi, Tanamudi Pawanere by Kentraita di Adiga Pawanere Lule Tuga Sobari The Sanemabo, August the Tony Gule Tansa Bichamari, Europa Line Laliga Shemian Suk Namuzalongo Rayu Polo, Laboda Prosulate the Tongo Tansa Bichamari, Lai Radi Konsonshima. Europa League Champions Su Rayo Nayune, Chinan Nibu Mahobe, La Liga Champions Sukuba, Rayu Polo, Barcelona Adangura Labodaga, Prosso Library, Barcelona Adanzo, La Heshima, Europa League Quarter Finance, Santo Rahini Brigade, La Liga Pravima, Usane, Riri Atlanta, Tavuyo Gazette Tabana, Rames Cinema, Quahani, Lutirabari, Labodaga, General in a Europa League Champions Su Rayu Brigade, La Liga Maduriani, Rayune, Chinan Nibu Maho, La Liga Champions Sugoba, General Lushanre, Tishan, General Yungesha Pradilo Sobari, La Liga Champions Sugo Ranare, Supimumio, General Paisai Tabrige, Lai Athain Sensore, Atira Soge, General Champions Sugo Ranare Lo, Labo Daga, Prosu Lakabari, Kusemo Omongele, Haze Anayurabu Dinsu with the Ron and Sashamari, Bijan Tawan Taisemo Haze, General Kuse Kudamo Omong Kagele, Anayurabu di Pradedo, Riadan Puisin the Sugo, Lusharabu Hinibari, Hazay Digodaka Quizemuzo Natanze Kunai, Meshinaga Krijanwa Joe Denagro, Tita Karari, Thetu Brago, Peto Kazo, Padillo, Probari, Meshinan Sijaniga Lokari, Quizay Kudamu, Omron Kagale, Hazanine, Athaho Shazine Ronserabo, Shamjeli, Quadam Pine, Abawan, Poison the Sugo, Lucharaboba, Ria Dangale, Hazanine, Rather Taban Nabegani, Liberty Nayapolo, a debutabari, Hazazo. Ria dono pevoi lagasalo magazepi nai dine by Tira di privism nasinabema, thongo de godera, thongu pinai carilo di hinabari. Now son de bo unine. Alaclasico, dabu vipari de sanhitansu e dongole, proper bishamari. Namijo dabu puzin di tiga de ku pride. Barcelona ne ria medre at thongo gazette. Alaclasico amyotami dabu puzima. Parita amyosun sanhitan carilo di rabari. Barcelona Athoy Ingon Nungema Gazekare Puido, Parida Kuzo Tongara Nasi Tonya Laro Kiru Kabrige, Kabasan Hindai Afraid Mete Wong Harilo Sobari, Uraba Nutami Shamian Lee Private Quadra Fine Dudia Jok Zekazo Private, Sahidon Parida Rima, Barcelona Nutami Athanga, Crisembra, Mago Nagone and Irakabari, Paramacho Apri Awigoma, Barcelona Athanzo, Tongo Dagone and Irahin Tabrige, Nachoba Rale Shago Tongone, Simi Pinego, Dala Kabari, Conquered the Tokura, Kose, Kokunaga, a mutamaka Babala Vima, Parita Kuzau Tara Kosin, Nayone, Tantare, Sanhi Hogo, Naibon Nasitona, Grama, Shopiabana, Parita Amyason Pue Fry, Sanhi Tonghazalu, Tinirabari, Nason Ryan Tari, Nanganaga the Nondine, Augusta the Nondigo, Tonsa Picasso Primary, Genoga, Tanyauba. General Arakan Prison Media got how long in the site to go, Facebook, Bishabra, website, YouTube, Telegram, Shannon and Cooker Focus, Romale, one round, not on Abigay, Android Pundi Adre, Arakan Prison Media, Abilicus Angole,
Google Play Store မှာ download လုပ်ပနာဝါရောင်းနှာထောင်းနေပါ रे အကြောင်းတော့ Arakan Prince Media ကိုနှာထောင်းပြခဲ့တယ် Arakan ပြည်သူပြည်သားမိဖပြည်သူအပေါ်တော့ဖျံတဲ့အသေးသေးကကန်ရှံပြီးခဲ့အဖားရခိုင်ပြည်တွင်ကုထပေါ်လို့ကိုပေါင်းဆောင်ရဲနေခဲ့ပါသူကောင်းဆုံးမကောက်တောက်ပြလိုက်ပါ रे နှာထောင်းအပိခရတဲ့ကျေးဇူးအများကြီးတောင်းပါ रे